Oedd o'n bihafio? Oedd. Oedd o'n cicio? Na, na, oedd. Oedd o'n mynd neud dim o ffys. Faint amser o'ch chi'n gael i wisgo fo fel hyn? Awr oedden ni wedi cael i wneud hyn ac ie, um, yeah, oedd e'n paratoi cynt yn cael, um, a nathon ni'n practisio adra na dim byd. Ond um, na, da ni wedi bod wrthi uh, heddiw ac yn sir. Hwn yw blwyddyn cyntaf ni a tro cyntaf ni i wneud yn y ffermwyr ifanc. Chwarae teg i chi. Mae'n neis cael bach o hwyl mewn cystadlaethau hefyd, yn dydi Gwion? O, ie, iawn. A ffordd oeddech chi dod fyny efo'r syniad 'ma, pam tarw? O, dwi'n siŵr oherwydd fo, o gofio mae'r tad wedi gwneud syniad, roedd ni'n jyst helpu efo gwneud o yn fanna. O ie, so syniad ti oedd o i ddechrau? Syniad fi, a o'n i'n wrth Gwion dod â pethau at ei gilydd a um, helpu ac um, dod â pethau gwahanol i allan ac dangos um, gwahanol syniadau. A nathon ni fynd efo syniad uh, Gwion o'r gwisg y corff A wedyn ni nes i dylunio'r penwisg ac yym wel ie, da ni gyd 'di dod at ei gilydd a neud pethe efo'n gilydd a dod â pob peth at ei gilydd. A 'di cofio tagio i. O do. Mae'n bwysig tagio. Yndi. Di'r taro 'ma'n siarad rhyw iaith arbennig? Double tags, cofio. Double tags, reit, gen i weld, lle dwi'n wthio'r meicroffon fewn? Sgen ti... Eith o'n fewn, eith o'n i fewn fyna. Ie. Ti'n iawn, Dad? Dwi just about, ie. Edward sy'n fan hyn. Mae egon cynnes ma. Mae'n siŵr o fod yn gynnes. Rhyw ddwy awr gadw yn y ti wan. O ie. Glywes i bod chi'n gorfod cadw'r wisg mlaen tan y canlyniadau am bump o gloch. O, ti 'di glywed wahanol i fi, mae rhaid. Wyt ti 'di bod yn gystadleuydd ac yn gadeirydd ar sawl adran y Ffermwyr Ifanc dros y blynyddoedd. Sut mae hyn yn cymharu? O, ti'n mynd yn hen beth os wyt ti'n cael dy ropio fewn i job fel hyn, dwi'n meddwl, dwyt? Wyt ti'n beirniadu a wedyn ti'n gwisgo fyny fel tarw a wedyn ymddeol, ie? Wel ie, hei, hei lwc, ie, achos hen beth sy'n gorfod wneud y gwaith yma bob tro, so. Ie, ynde. Wel, ti'n gwybod be, hen beth neu beidio, dwi'm yn gwybod os ti 'di clywed am y wobr uh, freintiedig iawn sydd gennau. Mae gennau bodiwm, a mae'n fraint fawr cael mynd ar y podiwm am bod y wisg neu'r peth mwyaf ffasiynol ar faes y sioe. Felly, neu gymryd y meicroffon nôl, Dafydd, uh, Edward, sori, dy frawd di Dafydd, ynddi? Dwi'n mynd i roed y podiwm o dy flaen di fan hyn. A mae'n bleser gynna i gyhoeddi mai ti sydd yn llawn haeddu podiwm piw. Sefed y bardd yn hedd y podiwm piw. Llongyfarchiadau mawr. A, a da iawn, Gwion. A da iawn ti. Pob lwc i chi, boys. Cer i newid a fachgen newid. Hi di haneru. Diolch yn fawr.